Liam Ó Maonlaí an seo I Gunamara sa Spidéal fechad amach Cuan na Gaillimhe cheann mhórnas Cheoil agus chuireann fáilte ró a bhínis uair scíalaigin agus a bheling go eagrán eile de Cuan an Cheoil. Nis, man a rahan si bheith PJ ó hIarna natá an seo sa studio Liam inniu Cuan an Cheoil. PJ tá fáilte rót. Gur mil ma hadríam. Tá scéal a gáin leis na faoin sin ó bhfuil? Well, an chéad cheann sin an méidir man Cisco, agus tá sé ráte go bé deirtar go bé paddy clórin slíige chum an ceann. Agus an chéidir dhear hil sin ceann hil mé ó haineara a bhí na choníiste ngáile ferdar bennim Danny Smith. Agus
Swaisian hol mai chéad laíomh agus an sin an dar ceán ná ceán go chuid ceánna bhíad fláta 7 ar Somália na me gasú ceanna Joe Duran. Agus brisisiúnplát an bhí sé éca a bhrí sé réanús. Agus pláta 7 Pláta thugann si bhar. Agus hí cháilmen tún, ní a man í chas réanús, ach bhí sí sort bhí picú gan túúna mo chleganam. Agus hartar beidir chúgleil dégan é bhí mar bhíonna meistichin ina smór nárin. Agus bhí Michael Connor as London fer a bhain a bhí sé neanlainn bhí hens mhaach sé. Agus chum de siúil siar go fad le dún agus agus tíach láán th has mu goilsúsa tard tháinig túúnaisteach amach legan. Gus dag man vers ag don agus agus tháinig mé hen rich meníir go dín trechar me hánachtán tí John Joe Joing John Joe Ferty boscadóir eile beachtíile anm. Agus chume sí tape agus chola bhí sé blianta íon sin chola chola Joe Duran héin go chasa ach bhí go leor nó tíine speisiistí ag Joe Duran sa tún. Fermór nótaí bhí Joe Duran. Íchaigh. Seo leanna muid ling leis ceol agus is féidir lena bheith labhairt níos mó ar bálín beg. Ban mu sí leis cúpla túúna bhíoh ag maithir, bhíoh maithir castan bhelóidean, go spéisialta gan na daimseoirí agus gan lochta daimseoirí seanós agus taimime níos tíhaí. Agus hain máil se chéana se tá mé hepa gur pull down the blindsteir, agus an sin teánna haine go mór leis an port ná an Maize in the Green. Agus bhí te casa an Drowsy Maggie chuma.
Nivrinilla bailinish gadelo erkhini ora nivrinilla turdumna lavine lismelum Ashirba megara magalivil khni wadsni hoknya nyarge ora nivrinilla turdumna lavine lismelum Ashirba urguduni glakno rajido horjim khoina fanjidoro nivrinilla khishas stoyline lismelum Fala ho wilera odivrin la javoti no hala gan when you le oro odivrin la dum la vine la semelum Farma meta var med det fast så det slår jag kan nummer oro odivrin la dum la vine la semelum Farma meta var med det fast så det slår jag kan nummer oro nivrinilla khishas stoyine lismelum Farma meta var med det fast så det slår jag kan nummer oro nivrinilla khishas stoyine lismelum med det fast så det slår jag kan nummer oro nivrinilla khishas stoyine lismelum
látaí Fiji. Or there. Tá sé lu fósach. Mu sé tá tú téite go má mar sin Bail íir. PJ ó hIarnáin tá anam an áidirt mór himpeall an daman mar fear bosca. Cad é de scéal dú? Cad as a tháinig tú? Well, bhí ceol ag maithir, bhí sé casan bhelóidean, agus bhí badamseir ar seanus é mháthir. Agus ba ceoltar melóidean é uncle mháthir, fear le bhaim Patin Fáric Wartain, agus bhí sin na chunaí a bhínis, ní láníse. Agus bhí déine géint go dtíon slum go mich daoine go leisteach as tír mór go dtíon ag an Ilána a damsa lena chuid ceol. Bhil tá sé le cloisiint onata i go bhfuil tácht leis an damsa. Ó se ceol riddim mar de Go sé sa teach agaí. Agus íireachláin. Ordaíonn tú an na cosa. So as sin dóid agus ó bhí tú an ó bhí tú seint rá? Well, hesa me stoi hartar, beidir me hartar séblian a gí seapain. Agus revision bhír bhain me cáil amach agus ba downhill in íisina. Bhí me sa démar, géint a scéalta níide chuig go sé, thug sémas sinas suas me héana agus maithir suasán. God, bhí daoine íntachas a démar. Íhintí seanachas agus éireachta bhí gailinneirich, bhí dóna lá mórán agus Robert McGowan agus sin na pléiles drámí tá chuig mar an dram sin a bhí pléile gailen, Bhil chnúsa sí daoinú íntachas. Go díirech, So, bhí an tús, gus bhí sémas sin sa fanach sa techaine, is chola rúgu me se chorba, bhí se fanach le máthar. Agus céimnachum sémas sin is fear mór mílte chárdú, lomsa mar gasar mar de ha bheith seámas a chárdú, agus an mérachaí mór a fáidir. Agus bhí cá mór mílteach dúin sin aige, agus tá mé heap gur zefar a bhín, sa cá mór dú, agus thu sé cead lomsa í steirtal. Bhí chasta teneach agus sin bhí crepa le brúat sin sin leile sin le hesi, so sin an job a bhí amsa. Cé chrapa bhfuil tú agus a caiintear ma hanan colin sin ní acham siríomh bhí sé caiileh sin harta líide cearacha héan agus níl éon chuid gachud ceol le fáil na níl fiú pictureóam. Ach an tún dearnacha chas mu din sin an Joe a bhicling. Well, sin ein téan cheangal tám héin lema hanancol. Tháinig bhéileadúir teistil as túiscad chuna mar isteach go Iláníse. Agus thug sé tún sin an deagan sin gan tún, bhfuil sin tún inniuhain an Newmón Meadow. A thug sé deagan sin gan tún go hanancol. Agus sin bhí fear as náirúthir, bhí sé sin istí chearní agus chola sé hanancol go chasa agus thug hanancol gósanna. Agus ba dhéana Joe a bhicling, bhí sé héna casa melóidean. Tháinig sin amach agus thug sé go uncle go Fáric agus Tommy Tommy sin fat bhír, sa thar le pet fat. Agus is bhaid sin na chola meise mar déanú chola me rá hefa leis an portan sin leir a gaf agus an riil. Agus sinna an téan dá hefa tá le fáil go Tommy sin fat, agus ba teangan cheoltarí sá chola mé riamhar ar melóideanna. Agus bhfuil sé sin cluisiins dúil sé le fá an féidir an féidir. Cheapan go chola me coplúir a réidir an gaiilta seo. So sinna agus sin an ceangal tamsa le gus sé páric fetfetin sin an fear gur uncleró Tommy sin fat, sinna duine sé scéal an faoi ceadána an deagan sin gan Joe a bhicling. Agus sin bhíoh gramafóns teach agus céirníní, sean céirníní, bhí Leo Rowsome, bhí Paddy O'Brien, bhí Cehla George Ross, agus bhí John McCormack agus bhí Man McNulty, the McNulty family, bas Ross Cumani sin a bhí ar America. Agus bhí sé casa ar melóidean, agus bhí sé dámsa agus ggólín agus a casa ceol. Agus é seoir fadar na plátaí. Cé áit go dtíireach in Roisih nó an tóigiú? Roisí na Mainich. Roisí na Mainich, sé. Agus bhí síl, well, rumsa réanús a bheith siar, bhí síl an jazz amsa ar bhealach, mar tá muidir caiintear nám choladánnig go telefísisteach. Agus bhíoh drama teachtasteach cuairtaíocht sa teach. Bhí sé scéalaocht, agus bhí sé díanana clásan ar an áir agus bhíoh muidir sin capí bheith go te chola. Agus bhíoh muid chuideanna na sí ar bhhar staire an gnas. Agus na scéalta taimhsí ar ban agus sin bhíoh fatis bhíoh muid i creathla se bhatis ru na scéalta taimhsí. Bhíon fleiban na cola fósa tú fósa chuide bhar sin. Ach bhín síl, hín sean síl go láidir Thompson. Agus dar sin rudalí go léam, cholágus tháinig go telefísisteach. Dí min scéalaocht, dí min na clásannaí, má tháinig daoine isteach,
ní le le caiinte han steach le brethhfuir fébicir a bhíar gus dar an síl ó bhain go bar rumsa réon star sé an núméid donna go telvíisteach. Agus aber a roiáid gur tú chun bheith gháid an geol nó. Well vís ó bhí me chuúpla agéis agus eiste go leor bhíoh maithir casa arno agus chéir eile chu sean melóidean maglún réile stúte gus chu sem bhéir ar nótáin a ré leitanis me in the woods na dúna cin mar sin. Agus nar stop maithir casa an melóidean. Cheappa sé múna go stop se casa melóidean nar a bhí na túnaí ar fád a bhí go héin fóm damsa. Ach ní hinna chála chorbit, mar chur me ceistir, bhí sé san ospedéal a fáilháis an gáile agus chur me ceistir cean fá dearm se réirtháis cas an bhelóidean na se hartar cháblionte. De se níar ceol behéine de se. Áar steil behéine de se. Gus sé dearm se ná a steil a bhí héin a bhí baintach leis an áit mar de. Agus mar ráidirm sé céigar an steil Paddy O'Brien. Bhfuil sé nar tháinig plátí Paddy O'Brien amach dí beg ceart. Bhfuil hiic maithir ding go bhéit fao ní smúanna le ceol seachas na PC beg a bhí héanaar melóid mar hiic sé bhfuil sé go bhétá gur Paddy O'Brien ná stofa dhéanana bheith na bheiledóirí dhéanana bhfuil sé. Agus ornádíocht agus sinna hála. Agus líos trú gur féidir leis lena léad dul chomór a bhaim go gapach duine. Go sinna hála go leor daine go mar an nám timpa siad ar fád anún ar an dárón sin. Agus sin steil nádar a bheith chacab ná ar an róbáin ar an melóidean cinna. Tá sé go deas cí. Tá an tena le Tá crí an freisinna Cuacht. Seo, ordaigh mar. All right.
Sí le a fíé go mí maithí. A chuirte táid an seo fechad amach ar chuan na gaiileh ag Studio Cuan agus Cuan an Cheoil. Agus tá main seo le PJ ó hIarnáin. Full máil mar sin léidir. An mu is cána go chuid raftarí, annach cún. Annach cún. Tá mai cheap na teanna muid chuirn faoi be fós. Muid an Taylor's Twist agus an leróg an Golden Eagle. A mai déanna chéinte bhfuil na strappar se san náid cheart. Tá chuige na strappars an archin tiitin an fuin. Se. So, fuin an éagstal, yeah. As smailm hen idir fad all the stops. An seo cum ar fad, yeah. Yeah.
sé go háil an seint leat. So siúlach scéalach tá dáin taiste lithe ad pí a bhfuil. Well, tá písí just an siúd. Cúrás in chéadú necha me hairsáil ná 1974 bhuach me críomh na hir 1973 agus an sin fuair me Taras go Americán sin le cótas an sin grúpa mórain agus bu hIarna an máiste a bhí ar a taras sin. So sé sin ítach mar bhí an bháthir gcónaí caiint ar hIarna agus chomuide sin chomuid go America agus chomuide sin go Canada agus sin sin bhíon go gcéan bhaine muid sasanna. Agus chomainach le Swallows Tail sin grúpa well bhín seacinine a chomuid go sasanna go minic agus sin chomuid leis Swallows Tail chomuid go America go minic nó ag Milwaukee agus na háiticha sin agus choméanagus Marcus agus Danstrif chomuid go Nostar á siar hartar stoí ráhí sa dóna mar sin agus rinne muid choileháile san Nostar agus rinne muid beidir chúcíine go chuineachí ceol dúsgart na hédáile. Sin go gas. Agus choméanagus Marcus Blaine Ellen sin tá heb mé ráhíle chomuid nó ag Boston College nó ag Seamus Connolly. And sin. So me tá rins canál agus bhí toras mór ar in Europe sin 1982 le cótas bhí an European Music Year. Agus chomuid chuid smóga tíir na Europe an tam sin. Chú tú le múna tú hain, múna tú? Ó bhí múna ceol le gáscóir bliana mar sin. Just chuime amach ar féarchan sin tíirech nar hála COVID. Well, stop na rangan in tam sin agus tháinig me dim go mór sort canál. Chúla tú siar be rinne. Agus rinne tú cearnín? Well, rinne me cearnín chuime pléir sem lóide an ríist an nar hála COVID tamsin agus níar an mór an castar am lóide am le hartar gemlíon na fichiid. Agus dú benam hain bhil sé an sean síntaach. Mar níar me goile níanaid, so hi go men fós a díana na rangan agus a casam muich benna mechan ar sin ámam le hí me sí réanús agus chame ráblíon na pléir sem lóide. Níor chas me dá á chorbí sa dáblíonn sin. Agus tá mar srú bhil íana sé rína am dhéanach ach fi ruúta cinnte gcónaí tíocht sa meachir. Bhí ceirníí le déanana le grúpais, bhí ceirníí le déanana le mochláán hain agus bhí ábhí se go siúd. So tá grúpaí timpplairt a bhín do lorug mar dtíire? Ábhfuil bhíach, ach níana mena seachtíideach coppla session mar sé. Agus an seacín, céile ví a seacín? Well, bhí tústa seachtain sin mar nolscoil an gáile agus bhíoh session mór. Tá me hebgur tí Riley a Foster Street bhíoh session mór agus casú Tom Cusson ar Manjo agus Benny O'Connor ar na dromaí agus Eddie Maloney hí sé teachtasteachán agus bhíoh Frankie Gavin teachtasteachán an leidóg agus an fearhhar man méad man Ciscoáis san sin a casú fashion sanna bhí me gobar pí sin aimse le ceol agus Coleman fashion an ghartín. Bhí me mar well vinne pléiles na sesiúna bhí chaú. Agus an sin nach sé go deas. Tá siad fáiltúil freisin agus onórhórd agus chaime coppla bliana go amach. Bhí hartar seachtar nuachtar aine gobar ag gnám agus sin obair bhéar na gáil amach. Agus tafadíí an riine lelób a caiintlób na seanúiltarí. Béidir go minic gur ceol castaachb ach go minic ní bhechan chaint fáitiúhab. So sin job a bhíanain sin dáme sé himplair cheantar gosting. So chaime hartar gáilíonn gobarn sin goile amach ag déanaine sarnú goile amach ag an échlach saníthe agus tíochtúáile ag cúgur maidir. Well go minic seanram sin bhfuil sa níir an ansúla steach go sin agus rá óse cartbeor táid tesinis go le tafaidir chaá iad a taimáil agus bheith caiintlethb agus an téh head agus an sin ag hartar híonar maidir an nniumar an sin. Agus an sin ag beidir ceir maidir se is túúile sé túúile bhí me dearmad ar níos túisce, so go réir mar bhíon maidir an tíocht bhí sé teáil níos fearr. Se an dát? A míon tú cum ceol? Ní bhíon. Well rinne me. Chumar rint ceol ar bhíoh muid leis sécín hála sena ar mótarfu sminnig a chumar PC ach chaime sa tuige, ní cheappa go sé soach má chorbih. Gus í me fáil PC go leor go fií eile páirte stichíntab. agus an téanbhealach is níhan an hí tú cruúir taon béidir bhfuil bhain sé cínte agus an téanbhealach a níhan taidir is ná rinne me coppla ceanna réid ach chaide sí heachta gom canál go nádar ina omláin Tá go chum fónmáil deas ar bheith gin stáin ach bhí me rééis bheith géist san éireachtas i dé
daon agus ide híine agus ide saharn. Agus chum amach siúlann sin beidir deadúna dealún agus hánig chéad chuid thugam mar fí amháin. Agus an bhfuir bhí ham sin na pí feún chur lei sin. Ach ní sam goiltena, chuir be sí náid cinnte agus ach chatte híocht mar sin thugam, ní bhaine ná sí sísanna agus canál gáile gobarir. Gus beidir go cheartm na PC rinne me ag an nám iad a chuneál agus obaríonar, ach ní málam ní hagann te sin compórta chlumáil, caihanna a híocht thugam. Tuige réit. Agus a mín tú tochaid a gcónaí? Ábíon, bím sé géistecht tamar fad. Géist agus a fólam? Géist a fólam tamar fad. Agus an fad a thugach séirt písa? Well, na bhí me ní sógan, na seachtaí sochtaí. A gluisin si písa, a gluisin si his a casa písa. Agus gur hain písa sinnam. Agus gur chasta faoi róa. Bech nícha faoin géad gan tún sin nám ar a buinte, mar bhí anchlo sem ag an nám. Agus gur gasáin tríúhuire, seans gomach nícha sé faoin géad nó se. Agus sin bheith beidir mach písa bag fan, sin amantí ag deidir tún teag an casa bag. Agus chain fan sin gluisin i rístiú, nó chain héin písa bag chuirsteach san láin. Casa héin. Ach ní bhain chománis, ní le chlúis bailach chománis. Pís eile ceol mar sin beidir? Agus a tún hainins go mór lumhéin, agus tainn te go mór le chuidhór gohaintir chunamara. Agus tainn te go mór le mo bhacha sinna Donald America. An Colliers. Colliers? Yeah. Cad is Collier? Úsá gur míanadóir seans. Míanadóir, bit le gúil. Ach tá tún eilin sin an dogann sé an míanadóir Ok, the miners, An ceann tá teachsteach le ní bhil go chaach tíach. Tugann sé na míanadóir sin. Agus tá gael idir sin agus tún eile freisin nach chfuil sé? Ní le cinnte ní chasam sin tún chorbeh le. Tí go an teisteachach le an díal caiintear. So thug mar sean sin sinna. Sin mar is fearéis? Caafin sin bhúd. Ach, Colliers. Agus cas me an well, London thug dí sin floating crowbar dar a ceann. Ach tá mépag be finbar dweir bailtéir se go tainim sinir. Gus é me go chasaí cinnte náid cinn tuas roscamáin agus bhí pedí rein na seancheoltar was an sin. Ar bhaine bhí seán agus táin se go ddímaní agus tú tríní hin an tainim ceartta sin, an tainim ceartta sin ná rat crán. Agus tá rat crán was náid cinnte neic le mansna bóir a roscamáin. So, bhí sé tuairt an floating crowbar London ar. Agus an sin ceoch na me sos leis an snéad pica ruacan, Jenny Pick Cockles.
Agus y cael sy'n hannig sgil bag mwch ein mynd sy'n ei me cas o'n caliers. Tas am na'r man lled sian hIarna yn me lega elin yn i'r siachtwacht. Fi fersiwn legan i'n nach yn Lord Garden reit i macha. Reit i yna. Agus, na'r hannig cael lawr annos, ni rai bys amach, rwy'n me canol botwn y ceint an, agus chwamer eisiau eistedd, rwy'n mewn botwn cenner is, chwamer eisiau eistedd, agus ffoc mewn sian. Chwamer mach a siŵl, Peter Brown mach a siŵl me. Ag siar bwyd i'n gynnes y dosach chwm, agus yn hwg siar mach a siŵl me. Ys dwi'n siar reid, gomwyd i machs be pys y cor o'n. Fi me hen, fi me crifistia, na rael am yn tiwn i'n dach siamar ddar. Agus diolch me go ffeitr, diolch me go, cyn tiwn, cyn rhywle sarlat ys y dawn morlig. Wali da siar yn rhywle sarlam sa fad ac da siar na'n caliers. Agus eistach gylior, ni hynny o'n gles, chwa me'r stach yn sy'n. Agus ni hynny'n gles ar chas mewn caliers, chorb i chan, chas mewn gles ar chas mewn di o hana. Agus gwrs i gyda hynny stach am o'ch lygan, na fi'n sysbydiol, geist chai tam ffaid i'n tam. Sure. Us yn god eisiau sy'n egi. Agus dar chwa me'r stach ar eist y studio, chas mewn tiwn ar chas mewn di o hana. Na, ni chas mewn o fyny cochoni. Agus dail am y chas. Agus ni rael am yn cael fi rhaid ti mach am y chas. Oh, yeah. So, yn gles ar chas mewn yna sio. Ni'r samlan anni yna siach tiw'r siai digat. Oh, bheas. Oedd y gyn marsiol. Oh, bheas, yeah. Agus da eisiau yn sy'n. Ta, agus fi'n not y bresin sy'n am. Da, deidl, da. Oh, yeah. Ni'r siar yn bwsg sy'n. Ta'n bwsg sy'n. Ta si begyd i'n to. Ta si gar. Is mi si Liam Ó Maonlaí agus tá mé a créile ar radio na Gaeltachta agus Cuan an Cheoil. Is a Johnny Cheoil. Take waters met acht let doges fwy de een. Maar gur toe onreil tolish is a deje lochran os mochor idom. Is to bola na igis je glory yark mahuler orgume is a so hirist tu comhrá van og gateriche no liggen. Es hIarna waru for men paper is me vi soch dalle jul. Ach ni woord me verjager bichalashin. Ach mo vanis mo foste ve mo vriendrocht. Tam tershach skjuri briste lopi lipregare o njartna skjul. Is a vister joys ton work house alone.
is gan áit le fáil le géinear a níos mó. Is a gar óra chiliú maile hIarna Mon adys tan lan an is hIarnáin She suggests all Skeven amara ach an morning star noir jairin she Talwan riantin shilag in a lai Terna dochtorí gáhuiach sí bas. Nó gur fis an údar, nó mar a der siad leomsa, nach bhfuil sí pósta ag Mr. Joyce. An jazz, ínta chuig. Gráilt. Smáile an tóranse, smáile an fúntal sin óranse fresh. Oh yeah, tá fún har Ínta bar. chuig, yeah. Mar in iain, cad fwy... Tá súlam na sgwyn an cyn mlwn eisiau. Sy'n cael hol meg geist lys yn erichtas gymort yn erichtas sy'n norra. Agus Beannas tá sin na cúnaí mháile héanaan is gána ru sin amach bríd ní bhfuil hIarnáin, gus tá sin cuilta le Joanne agus sin an tóran chas sin ar bhuach sé agus gus hain tóran agus hain fúnlam. So déanana me sortíireachta a chasacha más féidirlam mar de seán deacar órán chunamara a chasa mar de chamá agus chasa san fonadóire. Bhfuil sé. So nus má an chuimne sé.
Seo a chuirde tá muide is studio Cuan agus tá mé an seo a géisteach le ceol cuachtach PJ ó hIarnáin. Leanna tú ceol. Leanna ceol, yeah.Gus bhí me casneach le banna chéalaí an solastéan si déanana casa gan section agus céalis. Ní seach míanana forma antar chosin fresin, tá go bhór tíocht bhile go cúgur maiid agus víine tomáint an bhein fresin mar agus casa stuff céan nach cholí hin bailach agus bhil bhí mar fáil. Rumsa na rám sé túnú, dís bí mín cholígar túnú. A chan sin nar hasí mar fáil tí gon túnú an sin tasín teagáil síos. Se. Ach, so, stúpan am hen dar síochtta mar suas, an rud amháin bhí me garachtal win, nar í meile se solastéal. Nachra mu session héna. Bhéit an ilmach. An sin írt nána bheith goileach chlán ógad, dúmach beidir chéirí hí gan teachtan, hána hén, bhain írt goileach í helen sin. So, nar í chreachta mas solastéal hocra me nach men go deoríist gan íhuáin ar innos amach mu session héna. Gus sin afní mas tá rábhlíonas fich spells in sem mealacha darí. So, cholí ding. So, smána mas. Sin a bhíon tú? Cholí ding le rábhlíonas fich. Yeah. Bei me an? Bhfuil bei fáilte rút. Gus tá piano, fresin an. Bhfuil? Agus Jún. Jún na héintach, wow. So má bhín tú hart na bóla sin bei fáilte rút? Bhráilm, bhráilm tú eáil a ríis chuí. Go hálinn amachchah I de hánta an seo I gúan an cheol sa spidéal túta na gaiile bheith. Cad é de bheas ar bheith tafad? Tá me gúnaí nervhíseach faoi. Well, an go a hálín chumsa, tá sam turna cinnte ra me óbhíoch nervs a deálar am go ar stáit gus dólan brandy gus port gus socrte sin an bolla. Ach tá sam íháinna go ra me go ar stáitse. Gus ní ar nervs a bicharm, gus buchas ledí. Ní bheith nervs go deoríist ar go ar stáitse. Chum me suas ar stáitse gus ní ar nervs a bicharm, gus ceir a hála diman clegan lig. Chas man héitúna bhí geiste a chasa, gus chum me steachsa dar a tún, níach me steachsa dar a tún bhí geiste a chasa. Gus darí me lár lebal chuid a dar a tún, níar me cinnte rossam an dar chuid gan dar a tún. Bhfuil, for me blanklig. So, beidir gur maharad beganín gan the nerves. Was said. Ach, ní. Se tá méid a fálam a gcónaí. Ba bhí fálam go deo, go bai. Seo písa ceol eile mar sin? Se barmid méidir coppla dín as Connemara. An rógrid agus siad bhamón na caiileach an airigid. Níétan imachta se an éit sin na chasa mar ní. Beidir stort amach am Connemara. Ní wafaí roit.
Ra óráníocht sa techa go. Nírá. Nus bhí mháthar ná an tóran a dála mháthar líga chub ná níl samsa cen taimimetar ach éidir de híh anna lena. Ó yeah. Nus fé bhí níl samsa cen taimimetar nó an sin na lá béidir nó. Ní héanais Ní hé nó. éidir de híh anna lena. Ní te castú joine farsin, yeah. Bhí ar nó bhí funadarí iontacha ag hímpel na háitir, ús bhí Joanne agus Johnny Joe Fatchin agus bhí Sean Jack agus Joseph Sean Jack agus bhí Darabán agus Ahar Darabán agus bhí Michael Barragá agus Clán Michael Barragá agus bhí Nílas agus sin ar mháile héin bhí sorcha níomhhaile mar mháile héin agus scuil hen sin nan tam taimín de búrcha agus so bhí funadarí iontacha ag hímpel na háitir. Agus an sin bhí coppla duna tíma go náte hain ar barlam. Well, sé gros má caine 007 go mórlam Seán Cholín. Agus an sin bhí Seán Garach agus Cóí Seán Garach agus Kathleen Maud agus bhí na gréala se chu cóstú a sin ítcha lig. Agus Trampáidín Tamar nó. Agus bhí tí mun sin go Panamar bhí Nicholas Tobin hen sin chéanam agus Seán de Hór. Casú Seán, níor casú Nicholas Díomhar casú Seán de Hór na clí túús na seachtaí ag an neireachtas. Agus cheapna go sé ítach cheapna go sé barlig. Far ciúinach. Ó sé, ach nar go sé funadúireacht bhí sé anna dhéanana. Bhí cloiste an faoi agus bhí mé óg agus bhí mé tí chéin ar múltíín meilnar téirigh agus bhí átíoch ar Teáin ó an chasad chun sé fearhhata agus cumig céir a chun sé. Bhí rud cinn trístáú a híal. Á sé bhí rud cinn tríchtúil baint sa bharsin. Gus chaíanana mar dearmad ar bhí coptainna hir sin bhí míhall cúig agus fear gan chuna réoh mu dtíh cheol agus bhí bhíh muide gcónaí aige le lín féile Joanne agus chaúir. Agus sin bhí Pedro Cheanháin agus Tresní Cheanháin agus sin ana tá bheith an irid sin lána iontacha agus gá chuile rinne. Ja, det ligger difriúil sort cena. Difriúil sort agus Cos a bear an ára nach chuna mara.
Havrenelin neces ogis tues Jeshimil chipog Hun swadid bel gan mort Maris es mara Cheoil gaunalad Fi bue ke go malach shi na hen le hongron Fi bue le ke go doi kirchi an kar fuar Fi vuele kina hanere Shi grama chelevis mochet shar Havrenelin jaso Jeshimil chepog Hun swadid bel gan mort Maris jes mara Cheoil O to come sini aname samana dante nagonuch me avrenyelinda so gistu es jeshimil chipo Hun swadid bel gan mort Maris as mara Cheoil
Tá muid tacaí I dro deire a chláir a cháirde. Tá eagrán eile do Cuan an Cheoil. Liam sa teach tróna. Bhí píide ó hIarnáin ó Rashid na mainach. Tá fíide gur mílead bheas a bheling agus gur maithe íse locht éisteachta as a bheling an seo a radio na Gaeltachta. Agus Cuan an Cheoil.